ára che angirũ mba'éicha joaitépa hína. Ápe péina ñaime jeýma ñondivekuéra ko árape ñajepy'amongetami hag̃ua ko Ñandejára ñe'ẽ porãite. Ko árape akonsiderase ñande ko Génesis 28, 1 al 5 peve omombe'u ñandéve la Isaac omondóramo guare ita'ýra Jacóbpe la Labán róga. Ha he'i péicha, Máva la Labán, péva hína la Rebeca ermáno. Osea ke itío rógape la ohóina ko'ág̃a ta Jacob. Ha he'i péicha, Isaac ohenói ita'ýra Jacóbpe, ohovasa chupe ha upéi he'i, Aníke remenda kuña Canaanguáre. Tereho uvei Padan-Árampe, nde sy ru Betuel rógape. Upépe eheka ne rembirekorã nde sy kyvy Labán rajy kuéra apytégui. Tupã ipu'akapáva ta nde rovasa remendávo, tome'ẽ ndéve ne ñemoñare ta nde ra'y heta ha toiko ndehegui heta tetã ru ypykue. Ta nde rovasa ha tohovasa ne ñemoñarépe ohovasa haguéicha Abrahámpe, reñemomba'e hag̃ua upe yvýre, Tupã ome'ẽ va'ekue Abrahámpe ha nde reiko haguépe. Upéicha Isaac omondo Jacóbpe Padan-Árampe, Labán rógape. Labán hína arameo Betuel ra'y ha Rebeca kyvy, ha Rebeca Esaú ha Jacob sy. Ko'ápe omombe'upaite ñandéve la parentesco orekóva oñondive hikuái. Ko'ág̃a la primera recomendación ome'ẽva Isaac la ita'ýrape ani hag̃ua omenda la Canaán peguakuérare. Ha péape akãrasýpe ngo omoingéma kuri isy ha itúvape Esaú. Ha ko'ág̃a Ñandejára opreveníma péa pe mba'égui Jacóbpe. Ha Jacob ko'ág̃a finalmente ojesepara la isy ha itúvagui. Ha okyhyjégui en principio, péro para ke? Para núnka mas ndojotopavéima la isy ha itúvandi pórke ha'e oho hi'are la itio rógape. Upéva upe upéva upe istória ñañomongetamiéta upéi. Péro la iñimportánte akã peteĩ leksión. Ko'ág̃a Jacob iñe'ẽrendu la itúva ha isýpe ha oho la oje'e haguépe chupe ha upépe Ñandejára ohovasa chupe. Inclusive itúva ohovasa chupe oiko hag̃ua chugui heta tetã, heta tanerembiguái ha heta tanderovasa Ñandejára. Así que che angirũ, ñande ñañeha'ãramo jajapo la Ñandejára oipotaháicha opaite mba'e, ñandévente oho porãta. Péva siémpre che omomandu'áta. Ñañeha'ãke jajapomi Ñandejára oipotaháicha opaite mba'e ojapo haguéicha Jacob ko'ág̃a iñe'ẽrendu haguéicha isy ha itúvape, ñane ñe'ẽrendumíva ñandave la ñande Ru. Ñandejára tanderovasa ko árape. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.